Mina olen Kerli Padar ja mina olen sündinud Rakvere haiglas. Minu kaks tütart tulid ilmale kõikide mugavustega Tartu ja Tallinna haiglas, kuid on väga oluline, et kõikidel tublidel Eestimaa naistel oleks võimalus sünnitada meeldivates ja mugavates tingimustes just oma kodukohas. Selleks kutsun sind üles osalema annetamist algutel, mille kutsusid ellu Eestimaa sünnitusmajade toetusfond. Ning selleks, et anda oma panus, mine veebilehele aitaalustadaelu.ee ja vali sealt just Rakvere haigla. Teeme koos head!